At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay saray lokado drama nga makaipahay tiraksat, ken liwliwa kabayata ribiting kay paraktar trabaho, wenno padagina na. Kuyugan da karod, gagayem ko dita taintay din gen, dahito'y apakasaritaan, kibida tayo, ani. Pepita! Anday ko, pinatal-talon nakit din ang Bartolo. Taniyak na iparusi-rusi. Inureak lang, nakakita di ado abituan. Maul-ulawak pa ilaan. Po, napigpig-sapay lang iti siya. Uray lakayan. Manang na to. Anya ti napasama kiti taltal nyo tayo ilutan nyo. Kwa. Ni, si marunong ka maglagayam kada kami kini Uncle Bartolo. Tanya. Apa, talaga nagpintas ka sila, ha? Agyaman na. Ngam saan mo sinumbatan ti sa lubsod ko? Nakabahaso na, gapo iti didisaag ko iti kotse itay. Naibangdol ti taltal ko iti ngatwon ti sarming ti kotse. Ha? Kasano ka napasamak tayo dyan? Kung kaya magpweso. Anya. Naimbag no saan nasa ugat ti taltal nyo. Saan mo? Nasa kitahan. Kat, ni daddy nga ron. Adda, iti opisina na. Adamat kasarsarita na anak arjo na bakit itay. Ang mga no, agasawa pa ni Uncle. Kat adan to ading mo. Talaga asi kamanong na to. No kaya't na kumati mga asawa. Idi ubi nga kumapay Ang mga mait no naladaw, nagpitik man ang tipunso na. Kasano, no mga asawa ni Uncle, makikas kayo. Sa agidan kayo nga aganak, iti may kadwa nga ina. Sana mapasamak day ta. Tawan pa'y nobyo. Sige manong. Naktangan ako nagtaktakder. Amang ano, pagpipikal tumanan dagiti saka. Naimbag ta na uray kamatlaan nga simong bat pipita. At ang kami ni Tironi tayo, Sam. Isuasan kayo na sumpatan na dagos. Kanaan nyo na nakabati ti cellphone ko iti kwanta o, Sam. Inton maminsan ikwentas mo ta cellphone mo. Ay, apay ka di, Sam. Ay, damag kumano nakita managinom ni Nato idirabi. Masansan na libasan na ti aginom iti arak. Taam mo na nga agungatak. Sam. Saan mag-ate ko nak, Sam? Saan mo asigurado no gasta? Tandani kami gindi na idong par. Amangan no saan laan na bartag. Agos usar pa nga ta iti droga. May talaan nga ti, Sam, kung ang mo, Sam. So kimatong man ana imbag ti kwarto ni Nato. Amangan no adda ilemlemeng na kwarta. Daddy, ano ko na yun? Sige Pipita, addan ni Tanya. Tong paano timbaga ka? Daddy, anya day ginangag ko, ngayon bagayo kinipipita. Binigbigat na ka pinagpungtot ni Nato. Dandani kami kiti na itong par. Dagpay pinatiltalan. Ha? No kasta? Sana po no ay naibang doon ni Manong Nato, titiltil na iti kotse. Kita ti kinanang ng tiloko. Agulbod payla eh. Saan pa anak kapapati? Kasano anang nang? Kat nagdrog-drog ang mga dahil ti saan na anak kaadalan. Kaya nagsaruno anatay dagiti tadakkel na. Gapo iti pan nakaatake na. Isardeng yung arunan ti agungat. Tama nga no, gaybilat kayo. Kaya't samot ngamin ni Nato amatay akon. Pagtalawag to lang ata. Saan kayo kati ama asyan kan kuana? Ay, Kung saan nyo ang mabaling nga aramidin day ta? Karbangan na. Family house ti balay apagyagyanan tayo. Kung adapay karbangan na iti kumpanya. Nasukimat ko na yung pagti kwarto ni Nato. Mamawan mo't makita ka ang droga. Ay, urit lagling yan. Maganda rin mong kitit electric fan. Yan mo, saan nga drog-droga ni Nato? Diyak na mo ha? Saan ko mo't akanayan na mabantayan? Ituloy ko man lang ang tagsukain. Sigurado, pagtamagan nak ni Sir Bartolo enton malam. Muna ta sana mapnak no inubrak pat natin piling na muna saan? Saan ta natutur ti nagsarita itay mayak dito opisina? Takunam nga adu ter aramidam ba? Ipalagip ko laang ti panagkita ta intun malam. Tao di nga tirig na kiti awag mo kanya kabar. Kaya tibagik.
Nagmadingamin nga'y balikas tinagan mo a Bartolo. Kasla, boss ti sindikato iti panagdangag ko. Angaw ko lang matday ta. Narabaw gayam ti kakatawa. Mas kapul aragragsakan tayo lata ti bagbagi tayo, Bartolo. Ang sige nga rodan kat no, makasingaak. Saan ba't kiti? Taad na niya. Ha? Apaya di mo imbaga adagos? Kababain pa iti balasang mo. Ang mga nuan niya ti panunuton na no, apay ngay nawagan ka. Nang runa no, nangag na tinapigsa akatawak. Ay, pag isulagayam ti idadatan ko, Pepita. Orasan ti panagmimerinda. Apo, lagi masan ti pan nakaluto da ito'y pansit, Kanyo, adda ko mapay arak, may mayat pa, Anya, ti ko na nataw. Bigbigatam di ang inom iti ara. Ay, ang ngawang kalaang, Pepita. Nabayagan na jak aging inom iti nasangan. Nasingpita kong. Hindi lang ko ma. Talaga naloko Nabagag man lang na ito eh. Saan ka kumurkura ha? Isuka di nga ado ti tato iti takik mo. Wait, Pepita. Oray iti barokong kan bukod ko. Adda tato na. Naisungsungak ngamin nagdroga iti. Iswa, nabaybayak ti panagadal ko. Puno kaya mo may saka drug surrendering. No, sa anak ko masimo ko. Ay, sauce. Amangan mo may sa ako kadagiti natukhang. Ang babawi ak karo, tadyak nakaadal. Iswa, nakipagtrabaho ak iti kumpanya, ngay matmatunan datan niya kan Uncle Bartolo. Basta driver kan bodyguard na lang nanggal ka ho. Mabanin mo mat nga ituloy ti panagadal mo no kayat mo. Mabit lang kaya mga tamayarwarak iti danom iti rin. Kayat mo ka diti soft drinks. Ay, alaman nga rin, Pepita. Manipod sa anak nga agin inuman iti arak. Kabaalak nga ibusin ti may sa alitro asog drinks. Madiman ka ron. Sana nasayat. No, agin mo kang agin mo ti soft drinks sa mga nagsakit ka ti diabetes. Ramanak lang nga rin la. Kasi dyan, Katuan. Ah. Mangal daw ka katipay dito. Subliak mo't layo opisina, Pepita. Ang mga no, adda ka sa pulan ni Uncle ka na. Wino, ibaundak agumatang ti pangal daw may. Kaya't damot lang kami ti mangal daw ti restaurant. Yeah. Adun sa unay kami ti trabaho daw di opisina. Daakaw, Uncle. Anya ka diti, ibaon nyo ka na. Saan ka nulatan na to? Nitan niya ti makaman. Imbagak ka ni Daddy, nga agordarak iti pangal daw tayo. Kat umay dalangan i-deliver. Amata ka matan. Agtugtugaw kalatan Hindi ka maktangan, pinumapudutan iti unig ti kotse. Anya nga rod, anusan na ata driver laeng. Daddy, saan a driver lang ni Manong nato? Makipagbagi ti kumpanya. Anda ko mabukod lang ang opisina. Anya nga rod ti aramidon na iti opisina na. Saan na natuloy tinagadal iti kolehyo tabarumbado met. Nandani na balod, kan nagdroga. Anong sa konti, trabahador a driver ng Uncle. Ay sus, baluga ka talaga ite. Ay magtamom day taloko. Nasapa na tayo dagiti dadakkel mo, gapo iti panagaburido dakan ka. Adaso pa dito opisina. Ingkapay lang agad ka. Makapasadot akit kita. Patariman ko man ti opisina tagparami dakto iti private room. Uncle, mapanak lang jirwar. Padaanak ti in-order yu ang pangal daw tayo. O, sige mamanak ko ng Uncle. Ito hindi pinaalayo at ano madampan niya. Agi amanak manang pipita. Italag, amarit na tibanog ko. Nagado, tinaramid ko iti opisina. Saan kayo nagkukuyog ka na nato kada sa ratulo na gawin na madam? Malang pipita, awagan naklatan itinagan ko. Ay, saan da nga rin namang rabi dito? Madam, ay isa, tanya? Unang paiso. Awagak man kidi ni Daddy. Hinakpay la iti kwarto.
Ah, ha, talaga ang nagginad ka nga agkongkunay nato. Amangan no matiptikanan nga agururan ni Dorothy kanya. Ay, pasensya kayo ng kan. Tadyak makamaneho itinaparlas. Traffic. Narigatan no, madisgrasya tayo. Kasano nga minasan ka nervyoso kat nagdrog-droga kamot ide. Kabuting mo amin ang makita tao ide. Angkan, subyang kayo when no urayan kayo. Urayan na kon. Ngumsak lang ti sumrag iti restaurant. Kumita ka rin diti panganak ah. Ah, maawatan kayo hanggang ang mga makasingaak iti show tayo. Ay. Ah, Saan ko asyota ni Dorothy? Naamamok lang iti pasken. Limal lalakyan ka alabid. Bartolo, nabayag ka din nga gururay kanya? Nagsaro no tala nga simrag diti restaurant, Dorothy. Kung nagnarod no siya tinaladaw. Nagginad nga agmaneho ti driver ko. Pagkaradyod lakit din dito yung bakbakitan. Agmay may saka ka di. Kanti driver mo. Di mo kumainayaban, tagsasango tayo amangan. Makakapkape ka no itayen. Kahit ko kumanga itigit ti baybay ngagsarita ta. Naululi makijay. At the rest house ti may sangam ammo. Mabalinta pagmitingan. Mayat kuman o imbagam. Babalin ko lat ti masapa arumwar iti opisina. At damat ni Tanya ang mabati ijay. Sana bale, enton maminsanan. At danto manan sa balingal daw nagkita ta, Bart. Si Maria katlatan dito yung kwarto. Uray no san pesim mangput dan nato kin Sir Bartulaw kamutaw. Di ko siyanti man gaminan dagiti amo. Kanayon nga ta, marabyan ta nga gawin no sumangpad. Ay, ni Madam Tanya, tinasapa sumangsangpad. Adan sa napatagan na pananmod, Sir Bartulaw. Naimbaga no, awan di problema makadakwada. Awan mo't day. Ora siya, awan di problema. Nagagat dagiti kakatwak. Agkaangawan da pa ya. Basta talaga. Masapol, nagsagan tayo matipagbagi tayo, ha? Ewan, kaslakin yan daw, naragsak. Oray awan asawa na. Padak, awan asawa na, kunak kuma. Ay, mabiglang ka mo daw. At nagbusina. Amang ano ni Sir Bartolo di Jayain. Si kamad kayang tagtugtugaw dito yung salas manong nato. Apay ang saan ka pa'y lasim rakiti kwartom? sa anak pa yung makaturog, Tanya. Oray siya. So, napanak nagdigos. Naimbag man nga no ta, makasarita ka. Awan ko daway ko iji opisina, makisarita kan ka, taado ti trabaho mo. Ang nakaditi ibagam kanyak. Pasensya kan gani daddy. Inungtan na ka manan. Saan naka ko mga iruruman? Awan anyaman na dayjay. Basong ko. No, sa anak ko maabalog ide. Kanjak, naisongsong anak droga. Oh. Di mo ka di kayat, ngagtuloy kang agada. Saan ka pa'y matunay ang natauna? Kwa. Oray sanlatan. No makaturpos kay ti kuleho, makatulong kay ti kumpanya. Makaammo kayo latan, Tanya. Oray ta, ibingbingayan nakman no kwa ti garansya. Adasip to akasarita ni daddy. Awan mo aramida may di opisina. Sayang lang ti oras. Ang mga no, jak ka ba lang? Tungkwan. Makaturog ka pang ngaminan, ha po? Sige. Aging tuturog kan samat lang, manong. O sige, baliwan tanto ti sarita. Pagbabawiyak, kadagiti inararamid ko ide, pipita. Baknang namin dagiti dadaktil ko ide. Isa day tala, nagpalog, tinararamid ko. Naisungsungak pa ya, nagdroga. Baknang kapay mo't lang. Nang nagukinitan niya, dakkal ka no ti pan nakabagi, may ti kumpanya. Uwan, day di kumpanya dagiti dadaktil ko. Himla ko lang kan. Papain mo't lang ti pamalubos ko. Kaya
Nailayo na puunan da, iti naglakwan da. Imanugutak, tadyak kabalan nga imatunan ti kumpanya. Kasta gaya. Ngong, pipita. Hello! Oh, isa kaya nakaringat. Yung kapagtagon ko. Ni sir? Mabaliin ngayon kung balang, tapos makapagsarita ko rin ka. Okay. Makalingan. Okay, sige pa. Nya ko, nakaringan pipita. Ang mga no, makadlaw nga iso ti pagsasaritahan ta. Pipita, itimplaan na man iti kapek. One sir. Ah, si kamot na to. In katsikapan tilugan. Ngayon, ipakitam tumatlakan na rading ang mekaniko inton madamdamawan. Kasi dahil na nakikita ni nato. Nakapimpiman na sa nakakaasing. Nalimod gaya mabak na. Malaksit iti nalako kumpanya dagiti dadakkel na. Ang mga nadapay sa bali at awit na. Ay, manggaya. Nalipatak mo tayo bagakad ko ang timbili ni Sir Bartolo. Ay, saan mo't nga minamadlaw nga nagdrog-droga kasi ti kunana. Nagsinpot na kasarsarita. Ang kuna ni Madam Tanya naloko ka no, edi. Apa? Jadi lang grabe nakita iti restoran da Uncle Bartolo ken DJ Adorote. Nagsarak damanan dito igid ti baybay. Pinabati nak ng Uncle iti Ruar ti may sa Abit Rizal. DJ siguro ti rest house apag saritahan da. Kanya nga ti pagtultulagan da ang negosyo. Ah, wala ka man. Ne, nimot kanya dito yung mawawag kanya. Isong batak. Hello? Awan kayan ka ni Daddy, ito nagsubliak iti opisina manong nato. Saan ka nung imbagan ni Daddy kini Natalie a sekretarya, sa dino tinapanan nyo. Adda kami dito'y igid ti baybay. Iti may sa Abich Resort. Anya tar aramidan nyo dita? Dito iti pagkitaan da kini Dorote. Di mat nagsarita dan iti Rabi eh. Saan nagkita naman ha? Ne, apo, asla italang amadlaw ko dagi lima alalaki anak ka jacket iti nangisay. Ne, dagi akalbo. Ay sus, kasla kumilaw ti panagkita na kanya. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Hindi lang grabe iya nagkita iti restaurant Uncle Bartolo kan dagi adoro tay. Nagsarak damanan dito'y igid ti baybay. Pinagbati nak ng Uncle ko dito ha, ti may sa Abich Resort. Dahil jay siguro ti rest house apag saritaan da. Kanya kata ti pagtultulagan da ni Gusyaw. Ne, guli ka man. Itan niya dito yung mawawag. Song batak man. Hello? Awan kayon kini Daddy, ito nagsubliak iti opisina manong nato. Saan ka nung imbagan ni Daddy kini Natalie a sekretary no sa dino tinapanan nyo. Anda kami dito'y egit ti baybay. Iti may sa Abich Resort. Anya tar aramidan nyo dita? Dito iti pagkitaan da kini Dorote. Di mat nagsarita dan iti Rabi eh. Saan nagkita damanan? Ne, ang gulay ka man. Mas dahil talang amadlaw ko dagi jay lima alalaki. Anak ka jacket iti nangisit. Apaw, dahil jay kalbo. Kaslak ko Manong minaw ti nato? panagkita na kanya. Di ka pa tagsaon, anya tinapasawag mo. Ah, umadayo agad. Takit di dakos nga aramidan na kanya. Kas na naka ani, adan sapay paltog da. Ah, sino nga tadagi jay? Anong nato? Ay kwa, ay pasensya ka tanya. Adda kaming kitkitag. Pa. Nagsabat mangkamkamat kan ka. Sa di na talaga tayan mo. Adda nga rin mang kamkamat kanya. Ay isning, adda kam kamatak atarong ko. Ay sayang. Imabutan. Sutulan naktilo ko atarong ko. Impayapay na, tidakkel asipit na. Weno ramay na. Salim nakmanan, anyan. Anya?
Ala, Tanya. Madamdama man ang nagsarita ta. Bye! Paglangan. Maday, nagiging alalaki. Abaw, nakabot mo lang din lang ata. Kasla kumilaw. Hindi ako mag-awatan ni Manong nato. Kaslada ka kinikinamat na. Pinumangkam-kamat kang kuana kabutang na. At dada ka no kini daddy iti igit ti bye-bye. Ngam ni daddy lang ti simrat iti rest house. Tano iti resorts, katawan mat alam na. Madam? Pipita, abangan mo saan man na namang rabi ida daddy kan Manong nato. Kino na ni Manong nato iti awaga nga dada ka no iti igit ti bye-bye. Napan na ka di nakipiknik? Nalamlamis mat kipiyatag digo si ti bye-bye iti rabi eh. Ada ka no kinasinarak ni daddy. Daitiyag nagan iti Dorothy. Diya ka mo. Noon niya nauna yun ti pagsarsaritaan ta. Na nagkita naman na ni ti Kalman. Bartolo, anya ti makunamit isingasing ko a negosyo a pagsugpunan ta? Napintas. Nagustuak ka. Datayo ti agbalin na supplier ka dagiti imported a kasapulan dagiti kompanya. Makitam day ta pasat ti bye-bye. Data, nabiit pa'y nagatang ko. Kat kayat ko nga i-develop a resort. Malaksi di ti planok a rest house, mabalin pa'y ti agpatakdar iti warehouse. Payat nga agpaiso. Gam kasano nga rod. Kumatang ta iti lote a pagpatakdiran iti pasdag kan warehouse. O, nakita nga abangan ta. Kadaan na bodega. Mabalin na papintasan a pagpaopisinaan. Kaawan mat gayang problema. Sige. Ibagamlaan no kaanon to amang rugi tayo. Sa dino tinakadandanunam nato. Sa saan ka simbong bat iti awag ko? Kunak nga men no mabaybayag kayo pa yung agsarita kini Madam Dorote. Ang kan. Kalangan mat yumihan kami iti rest house. Saan kami mat gagasawa? Tarigat pa yan opya wano ar-arman. Saan mo't adakas no? Agasawa kayo man. Kunak kinitan nga. Ano nga ta agidan kayo ang mga asawa? When no makiasawa. Sa agidan nga aganak kan. Mamo kung ti kayat mo asawan, tila sasawag. Apa napanan ngamin ni Dorote. Taltalyawang kayo itay. Ngam nadlaw ka o nagiti lima alalaki. Amang kuskusilap ka nga. Apaw, kasla dapay paltog na. Anya ti sasawag? Jak nakita dagiti kunkunam nato. Nalibot sa amat kami nga drog-droga kapailang. Loko. Nagasat ka ta saanin nga oso ti tokhang. Kunak no marabyan kayo unay asumangpat kini Manong nato daddy. Asano kumaamarabyan kami, kat pasado alas 3 pa lang itay pimanaw kami iti kasinisin mo ija opisina. Noon niya lang unay ti pagsarsaritaan nyo iti dayjay at Dorothy. Nagkita kayo man ni ti Kalman. Impakita ngamin ni Dorothy, tinagatang na iti igid ti baybaya, kayat na nga i-develop a resort. Kan adapay nagsaritaan mi a negosyo a pagsugpunan mi. Sigurado adakkel ti maganan sa iti daytoy. No, damat na negosyo tayo. Negosyo tayo kada Manong nato kung nakidia. At nakailakwan iti kumpanya dagiti dadakkel na kat naitipon iti kumpanya tayo. Plano pa ikit din napasublian ni nato tapno bokod tanda ito yan negosyo. Ay, saan yung mga aramidon na ita dati? Kasi ni Manong nato. Talaga kasi. No maibuston ti kwarta na, kas nagbiag to ngagpalpalama. Tanay, awam mati muna. Iso nga ron, nga insingasing ko kankwana, nga ituloy na kumatiagadal. Saan pa'y matunay ang nataangan? At danto pa'y nakapasa iti bar exam na nalabasan na senior citizen. Anya ka matayatan niya. Andaya makunaan na labas sa senior citizen. Ora na surok asa nga gasot itawad na senior citizen lata. Da kayo matinadanan ko diti kusina Manong nato. Saan pa'y nga ta nakariin ni Manang Pipita? Ay, mabambanog mat namin iti trabaho na. Mga laaklatan iti napudot adanong iti water dispenser. Wala, siya konti agtimpla iti kapita tanya. Nakariingan ni Manang Pipita. Apo, nakita nga agin insayo iti karate iti paraangan. Oh, Well, karatis tagayam ni Manang Pipita.
Kaya, oh, adto yan di ka pimtan niya. Agyaman ak manong. Talaga nagagat kayo. Dahito di magusto ka timpla ti kape. Ay, malagip ko gayam iti nawagan kayo di rabi eh. Ay, pasensya ka lang kumantan niya. Nujak na sulusurutan ti, ing sungsungbat ko. Naira na ngamin iti imawag kayo. Edi nadlaw ko dagiti 5 alalaki ang naka-jacket iti nangisit akasla. Apaw, natatakas pang dakan niya. Anya? Eh, naimbag ta. Nakaatayo kayo. So anadlaw mo, akasla ada itartaraya. Pambarkaw nga damang kamkamat kanyak atarong ko eh. Baliktad samat. Ada kam kamatak ataro ko kunak kuma. Ngam, edi ni storyak kini angkang. May panggap ka dagi lalaki. Apaw, saan na mamatay? Tawan ka numat, nakit kita na. Ay, madam. Inawagan ng ni Sir Bartolo, di kang nan. Kita ka no, te unag ti kwarto ni Nato, nga amangan no, at ay lamlamang nadruga. Diyak malagip na istorya mang kanyak day tayo di kalman. Ah, naibagam ka di kinimanong nato day jay. Ay, jakmot na laglagay, madam. Ay, saan mo nga ibagbaga pa ikan kwa na? Naguskusar idi. Ngamga po iti dragwar ti sigod a presidente. At insardeng na tanagbuteng. Amangan na matukang. Sa naira na ang nagsasaro ng apimusay dagiti dadakkel na. Gapo iti panakaatake na. Nakas ang mat nga tinapadasan na. Naimbagdada kayo kini Sir Bartolo o nang saranay kan kwa na. Da kami lang amin ti kabagyanan. Dagiti apasama ti nakaigapwan ti pagnakman na. Ngamdam mo, saan nga guskusar? Ni manong nato. Nanganggan sa mo ti pagsasaritaan na. Kasaritak to. Nasasaya mo siya tumatlaan ti mangilaw na wa. Ngam, rumor din sa mo din kini Sir Bartolo. Amok na pa nagsubli ka na tao. Nangag mo lakit diti nagsaritaan na kinitan niya may panggapkan ka. Saan ko ngamin ngayon pakada ti sasarag ko ti kwarto sa binilin nakmat ngamin ni Sir Bartolo. Ada ka din nakita mga droga iti kwartaw, Pepita. Awan man. Kinita ka na yung pag ti kwarto. Sinukimat ka. Naornos ka na dalimanap man dagiti alakaman mo yan. Mas dawak ka ron, Pepita. Kasla na ikabesam ti panagsasaro no, ti panakapunpun dagiti kamuskaw. Ay sounds, agad ata pa ilagayam ni uncle nga droga. Awan man, ti pagilasayin na niya drug-druga ka. Tiyam mo ni uncle, damol-mulong ka. Kung saan lang to pa pinate, ti maipanggap ka dagiti lalaki. Ay sounds, jakman amo ngamin no asino dagi jay. O, sika magyayam ti madanon ko, kunak no ni Bartolo. Saan mat ngayon baga, ti sekretarya? Tanya sa itay tinagan nyo. Kat, da kayo mat ni Madam Dorothy? Ita lang kami na makapagsiningat tayo. Nabit pa rin mo ni Daddy. Diyak man mo no sa dino ti napananda kan manong nato. Urayan niyo lapiitan. Mamangan kit di no mabayag iti napanan na. Agsubliak tulangan. Inawagak ko mga imuna. Awagak tayo, ibagak handa kayo ditoy. Agyaman aklangan tanya. Dapay kayam papanag. Awagak langan intun madamdama. Apay ni Daddy Manong, si Kamat ti simrak dito opisina. Ada ka no, kinasarita na iti finance department niya. Nasayaat nga ron no, kinasarita na ka. Inawagak itay ni Pipita. At naibaga na kanyak, anapan mukha no kinasarita. Nangag ko nga men, di nagsaritaan niya. Pasensya ka laan kini Daddy. Awan gaya, may panggap kadagi jay alalaki anakitam iti igit ti baybay. Ay saus, saan na mamati ni uncle? Amangan ka no nung naisarong laang daginay. Hala, bayan tayo, pagsaritaan tayo dahita. Awanan. Basta ti kunakkan ka manong. Saan mo unay arikilik na ang dagiti ibagbaga ni Daddy. Awan ta nga, awan ti problema iti dahita.
Oh, nato. Apay nga da ka pa lang ditoy. Anya ka dito imbelin ko kan ka? Iyag mo dito yung opisina ki briefcase. Nagsarsarita kami lang, Daddy. Imay ngamin ni Madam Dorothy. Sige nga ruda lang kang. Agsubli ako ni tikotse nyo. Awagan dak lang no. Kasapula dak. Saan pa yan napayag at manaw ni Madam Dorothy? Imbagak nga awagan kayo tapno ipakaamok ti kaadana. Nang madaka no pa'y papanan na. Awagak man nga rod. Makadlawag ka na kayo, Daddy. Agdan samat sa bali ang pagsarsaritaan nyo. Ang saan mat kiti adakas? Sabi ko protect. Ad-adda nagpanunot iti sa bali ni Tanya. Numaamuan niya ang nagkita ta iti daytoy restaurant. Kung nagmatkan ko na ang negosyo laang ti pagsarsaritaan ta. Ay katwan yayam, pinatarimaan kun ti bagbagak a bodega. Sumarunon ton ti pan nakadevelop ti kunkunak mat nagatang ko resort. Uray dakalata na rest house kat may apiring ti bodega. Ba, kasla balay nga rod ti langan ano kasta. Kasya talaga dakkel a kantidad ti masapol. Uray sagli 5 milyon kumalaan. 5 milyon? Nakigtut kan samo titi imbagak Bartolo. Basit lagat at dayta. Narangay tinegosyo yo. Wan gayam, malagip ko. Nasa sa idea kasubpon yun ni nato itinegosyo yo. Tiyayat mo asawan kasugpunta ni nato? Depende no niya ti kayat mga diskarte. Sige, mangantapay lang. May mayat sapay no. Masulisog ko da ito'y alakay. Dakkel agatan ti 5 milyon a pesos. Oh, hay ibaon ko to man ti accountant ko. Tamagag no mano ti bingay ni nato iti ganan sa ti kumpanya. Amukon, nabayagan a planok asikapan ti loko. Uray taawan mat amuna. Dahil ti dakas na ta saan anakaadal. Iso nga awan sa serbina. Uray adda natawid na kadagiti dadakkel na. Sumigmat matlangin manong natong. Awan pa ni Daddy. Apay nga minasaan kayo nagkuyo. Manam mo, no apay adinak insurong. Kapilitan na nag-tricycle ako na. Ay, kumatangak lang, timotor ka. Apay ang motor. Kotse tigatangam. Itay pa ila nakasangkot ni Natusan. Tanya, panawan na kami man pailaan kanina to, taad na napat tagapagsaritaan eh. Pipita, yalaan na kami iti mainom mewan. Pagpalamiis. Sige, Daddy. Ada arami idag iti kwarto. Napatag-unay da ito apagsaritaan ta nato. No saan ka makapod no mabalin ang mabalod ka. Ha? Apay matanggal. Anya ko matibasol ko kada kayo. Lagom! Ah, Siya kaya timang pabalod kan ka. ah. Day ta katawan na pulos ti amom. Taday tala nagdrog-drog at inararamit mo. Iso nga awan pulos nagyanta ulom. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati Wastorya at Bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tultuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Tanya, panahon na kami man pailang gininato. Tato na pati kapag saritaan eh. Pipita! Yalaan na kami man kininato iti pagpalamis me. Sige, Daddy. Ada arami idag iti kwarto. Napatago na dito ya pagsaritaan ta nato. No saan ka makapudno? Mabali na babalod ka. Apay matanggal. Anya ko matibasol ko kada kayo. Langgong ka talaga. Siyak aya, timang pabalod ka nga. Naitagat, tawan na pulos ta mo. Taday tala, agdrog-drog at inararamit mo.
Isungawan pulos nagyan ta ulom. Oh, aklo na, asa ka na ka makawawat anggal. Denggam ti baga. At na pagsugpunan may negosyo kini Dorothy. Kasapula, ti 5 milyon na piso. Apo, dakkel mat agatad day ta angkal. Amok nga do ti duldulin mo ang kwarta na do. Agbingay ta, iti pagsugpunan may kini Dorothy. Kukuha mo, di 3 milyon. Tapno, dakdakkel to madlaeng ti ganansyam. Ah, anya? Sir! Dito pinahalayo pagpalamisyo kitinataw. Nabayag basit na yung blender ko pinangamin na iti prutas niya tinimpla. Oh, sige, pipita. Panawan na kami at agos. Di ka agdang nagiti saritaan mi. Sika pa yung mga kasinga. Minsan, matamangan dito ba? Oh, anya, dadok. Mayat ka. Dahito sa tay kung kunak ajak matungpungan kat maibalot ak. Oh, dado. Pasan ka ang makasaw? Angkal, masapol yung kadain. No, mabalin la ko ma. Dando ni inaltaw nga kita kami kini Dorothy. Ang mga nuntun bigat kati baga na ang masapul nan. Dakkel. Di 5 milyon. Laimbag. Tana panunod ko asikapan ni nato. Alright, tawan am muna. Kukwakton ti 3 milyon na. Kan awan to ti mahala na ganan siya. Ha, alis tuntulangan nga irasunan day pa. Ni Dorothy tumawawag iti cellphone ko. Gumanat sa launay na ito. Hello? Kaya't ka lang damagan, no? Agtumtumar ka kadimot lagi ti vitamin. Oray tumaang ako. Napigsaak pa ay. Saan ko kasapulan ti vitamin? May mayat kumamot lang, mag-vitamin ka. Pinadas ko. Makaturog ako man. At dadagiti vitamin na sana makapaturog. Kanitirabi nga agtumar. At danduitin ko kan ka sumarunun wag kita ta. Sige. Katne, rabiin. Bye. Kasawa pa ilan. Kunakalaki din ang masapol ng di kwarta. At doon sa iparparik na ni Dorothy. Sana dakis mabalin pa. Adama na bumakna ka. Ano kasta? O kwa ka, nagiti sanikwana no ka. Kasta latibya. Masapol. Ngagsikap ka. Niya, kiidin. Nyamat tani Uncle Bartolo. Api nga iramraman nakpailang. Kapungata tawan ti amaw. Takasla mulmulu nga kang kunana. Ha? Amaw no kasano ti kinasikap nanggal. Ngam no ipapilit na. Uno muna tanaw nga. Hey sos. Awan ti mabalay. Ngam kasano. No dakdakkel pa iti kwarta. Wat ato kano ti ganan siya. Ngam kasla saan nagtalagking kuhala. Alanganin. Nakatimpla kayo mat kaya man te. Kapiyo, madam. Saan na masapol nga papudot ka iti danong. Nalpas kayo ka din na naging sayo. Wen, madam. Aglawagan. Masapo nga agluto ako na iti pamigatan tayo. Dinanon kayo dito'y arubayan, tada ibagak kada kayo. Amangan namin nung makariing ang masapa ni dati kat mangag na ti pagsaritahan tayo. Anya ka di tayo na, madam. Nang piyo ka di, tinagsaritaan damanong nato kan dati. Saan tayo, mat? Ay, nangag ko tinagan na duro tayo. Saan pa'y gaya nga naipasyan ni daddy dito'y balay? Sige, sana bali nga ron. Nasaysaya at matlaang animanong nato ti makasarita. Naira na di simrek ita ti sekretarya, ta nasakit ka no ti tiyan na. Iso atsak ti nagboluntaryo ang nagbayad iti bill. Iso napinta sa gundaway dahil ito panagsarita tama nung nato. Nakaliti bagang kanyag tanya. Kas ko na ni Uncle Bartolo, nga awan ka no ti amaw. Sa anak ka makawawat.
Pasensya ka lang kuman kini daddy. Saan ko ang kanunungan ti panang trato na gan ka? Makagura ka kadikan ko na? Saan? No, iday kapigsak ng droga. Ay, kat saan ka makatipol? At dadandani na patayin ko. Nagsingpat ka nga roditan. Nagdamag ka kinipipita. Ngam saan na kanumat ka naawatan ti nagsaritaan nyo? Gan nasaysayaat, asi kamot lati pagdamaga. Kastinay, kasapulan ka no ni Angkal, ti 5 milyon, iti pagsugpungan da, a negosyo, kini Madam Dorote. Agbingay kami kalaw, tapno umato ti kwarta. At adomat ti kayat na abagay. 3 milyon. Dagdag ka lang agpaiso ti ganansya. Ngam saan ka nasaya at atulag dayta? Siyak ti makaamo. Mangtad kanto iti 5 aribo. Pasyakton ti makaamok ni daddy. Anya? 5 pesos lang? Siya kun ti makaamo. Amang parwar iti daduma manong. Makibingay ka man. Basta siyak ti makaamo. Sige, mangkakidin. Tapno makasuglitan iti opisina. Tamangan no matagtikan ni daddy nga gururay. Apo, jak mauawatan. Masirid matkit din itang niya. Hangam, delikado. Ano, at damat natawid na akinasikap niyang ka. Jak nga rod mauawatan ni Tanya, Pipita. 3 milyon timbaga ni Uncle Bartolo, nga itad ko kingkwana. Ngam ko na ni Tanya, ng oray mangtadak lang iti 5 pesos. Kat isonton ti makaamaw. Anya? O sano dahi dyan, manang Pipita? Magic, tapno mapagbukal na at 3 milyon ti 5 pesos lang. Nalalayang sa manangam ni Uncle Bartolo ni Tanya. Ay, amangan mo saan mula na awatan ti kayat na asawan? Day tangarod ti ko na ni Uncle kanya. Sa anak ka no ang makawawat. Udno mat ngawan ti amaw. Ay, nainsulto kan samat to ni Dimbakak. Pasensya ka na, ano nasahil ko tarik na. Ngam ti kayat ko asawan iti dadya na ibagak na to. Amangan no, ni Tanya ti mga remedyo. Tapno mabukal ti 3,000 pesos. Ay, yung gaya man niya. Jak na panunod day ta Nalalaing ka gaya, Pipita. Saan mat unay? Nalalaing ka, di ka naman. Kasta ka di, manang Pipita. May sursurutak ka kung nakumakam. Saan mat? Kinapod no na. Nagdamakan ni Tanya no anyat nagsaritaan nyo kini Sir Bartolo. Ado nga mente nakakumikumakit ang aldaw. Ikan nakita pa waywayaging ganton mas ang aldaw. Makumpleto kung 5 milyon na pesos. Nasaya at launa itapno makapangrugi tayo, Bart. Amok, akabaalam na ita. Ado ti kwarto. Awan gayam, amo ka di da ito initan niya. Hindi pa yan na istorya kenkwana. Yung saan ka madanaga? Sana makibiyang da yan. Nasing pati balasan mo. Uray jak pa'y unay nakasarsarita. Awan ka di pa'y nobyo na. Kasla awan pa eh. Saan ka sigurado? Saan ka ron? No, awan mo di mang paspasyar kenkwana. Awan mo, di mo akadidit na, ura may isa. Naistorya ni Manong nato day ta kanyak, daddy. Payan na ibaga na pailaan ken ka dahil ta. Ang gapoy ti raksak na. Adun to ka naman ti kwartana. Ada kanya akong ti 3,000 pesos. Nasayad lang ura ya. Ay, nagkariyak ni Dorothy. Ang nakasaganan ti kwarta inton may sangal daw. Namnamaan na launa. Awan to ti maala na. Daddy, ang dagay mi ibaga. Pagpasyarin niyo kuman ni Madam Dorothy, ijay balay. Nagpaispon niya. Urayin to na rabi Sige. Awagak to inton Madam Lama. Saan mo't nga tanggal? Kadkad na gay. And daddy, may mayat na dapat pirmaan niyo ang manotaryan.
Kan mailanad pa no kasano ti bingay ti tunggal maysa. Adam amo nga abogado ang mga ramid iti dayta. Ita lang maipasyar ngak ni Bartolo dito'y balayutan niya. Napintas gayam. Malasin nga dag na balasan. Nagagat ni Pipita ang katulong mi, Madam Dorothy. Isu ti ada mabatbati dito'y balay. Orahin tayo makadigos ni Daddy. Makalutong tumot nga tan ni Pipita. Adada nga mi nga iti restaurant ti pagkitkitaan mi kini Bartolo. Padasan nyo mo ti mangan dito'y balay tapno maramanan nyo dagiti luto ni Manang Pipita. Nalengag luto ti katulong mi. Ay, kasta ka di. Madaman damagot tanya. Ada ka din nubyo. Awan pa'y, Madam. Mabalin mo't nga wagan naklatan iti Mami Iwin no. Tita. Apag iso. Addan to kayat ko ngayam amo kada kayo. Ay, Munching, tinagan na. Mabalin nga ta. Ngam, ada agar-aram kanya nga abogado. Jak namnaman nakadwa ni Bartolo ti balasang na dito'y rest house anong tulagan may apagkita. Nanging bagbaga kanya. Kinid daw ko kini Daddy. Ngay, isurot na. Takayat ko ang makita ti rest house. Kanti i-develop yung resort. Kukuha ti gayem ko na ito'y. Plano pa lang ti resort. Kan ti rest house. Maramag kumantan niya. Anya nga oras adumteng na abogado. Di pa lang gawin si Moro kada tayo man. Abogado ko na. Dahil ka di agar-aram ken ka, na istoryam idi may nakipangrabi, di balayo. Kastangan pa iso, Tita Dorothy. Ang dalang inkamakam na, Daddy. Dandanin siguro itan. At sasarita kayo pa ilaan, tayo nakasarita ni Manong nato. Sige. Kasta ka di. Masaya at launay. Ta padaanam na abogado. Ang mga no saan na masurutan ti umayan na. Amo na ti umayan na, Daddy. Nay, limada edi anak ka jacket iti nangisay. Ngam, upat dala ang anakita kita eh. Nasdaaw da ang nakakita kanya. Sa andak analasay. Impagarup da. Akadwa da. Nasdaaw da. Nagbaliw ka no ti panunod ko. Kat semrekak madlang. Iso anawayaak ang nagdakiwas iti na ito'y arisaw. Aging gaan nakadanunak dito'y igid ti maymay. Awagak man ni Manang Pipita. Tapno adda ka samsamita. Madamdaman to nga masidagak iti risaw. Ang mga no saan na nga amaw. Asimurot ni Tanya kada kami. Awagak man langan. Antay tagriringan. Hello? Nakawag ka man nato? Apa? Kaslat soldado gayam ta cellphone mo Manang Pipita. Nasung batam atagos ti awag ka. Kalpas ko kami na nagdigos. Ang mga no saan mo nga amo asimurot ni Tanya. Ada kami dito'y igid ti maymay. Kasta ka day? Di saan kayo maramdamang rabi dito? Ilaom naklad ta, Pipita. Agkalungak ton enton makasangpad kami. Agturong ako maiti na kay paradaan ti kotse Manong nato. Dandanin saan ka analasin? Naka-jacket ka mo, taniti nangisik. Amok namin analamiis. Iso nangitubutak iti jacketan niya. Nakita nga rin dagiti lalaki. Naka-jacket iti nangisit itay. Kakwa. Ni Ator ni Gayam. Saan mo ka di pa yan nakita? Awan pa yung araw. Kan, jak amot tila nga. Tikungkunam nga abogado. Siya klata nga rin ti mapan mangkita. Saan ka po man panaw dito Manong ha? Urayan na kami dito eh. Muna. Nalaingak mat gayam. Nasikapak dagi di alalaki.
Saan ko namnamaan daytoy ang mapasamak? Agasam tadagayam kaduwad nga abogado. Nakalanad iti nanotaryaan a kontrata. No kasano ti pan nakabingay tiganan siya. Ha! Mabuisit ak man launay. Ay ngam, sanak pa'y anaibusan iti bunutak na alahas ko. Naglapsat kalaki din iti day takawas mo, Dorothy. Apaw! Imubing tilangam. Kuna nga ron dayjay may isa negosyante nga agar-aramot lang kanya, Bartol. Padasag ka no ti agsuot iti kastoy. Ito lang nga maibagam nga dagar-aram ka. Apay nga ron asaan mo akadwa. Apay nga isuti kuyog ko, kat sikati am amuda. Kaduang kadiday jay kaanaka? Saan na maibagay iti kastoy apaskan day dyan? Nagawid kami di balay, katimbati ko. Nanay, loko na ito nga Dorothy, demandan kanya ako. Naglabuyot mo tanti magina. Ay, naglamis gayam ditoy. Ay, Jack nakaitugot iti jacket ko. Wan. Naglamayas ko pa siya. Kaya ko man. Saan amay bagay iti jacket iti day takaos mo? Awan ka diti terno day tati dog ti manggas na suot ko. Adangam imbatik. Ay, nalamis talaga. Saan pag sumkarak mo tan iti didakot na kadla. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Dorothy, naglapsat kalakid din iti dayta akawas mo. Imubing tilangam. Kuna nga ron dayjay may isa negosyante nga agar-aramot lang kanya. Bartolo apadasag ka no ti agsuot iti kastoy. Itala nga maibagam nga dagar-aram kan ka. Apay nga ron asaan mo akadwa. Apay nga isut ikuyog ko kat sikatam amuta. Oh, kaduam kadiday jay kaanaka. Sana may bagay iti kastoy apaskan. Nagawid kami di balay katimbati ko. Dimandan ni Dorothy kat nagmuyot ti bagina. Naglamis gayam ditoy. Yay, Jack pa'y nakaitugot iti jacket ko. Saan na may bagay iti jacket iti deta kawas mo. Awan ka diti terno dayta atidog ti manggas na. Ada nga may embatik. Ay na, nalamisa talaga. Sagbag, sumsumkarak batin. Alam na tangarudan da iti jacket ko. Wano siya kung ti mangisuot iti bagay ha? Aday ta, malambing kakadipay laeng. Aman pala. Mayat to siguro inton madamdama. Aginom tagayam sa agsalatan to. Insardeng tamad nga minan tinaginom. Mala, karga nga ron ti baso. Siya kung ti malamin. Dorothy. Inton, sumama yung tiarak iti bagay. Ay, saanak tungan. Dorothy, saan ka unay nga agbarbartek? Hamangan kit din o saan ka to na makamaneho? No, apay ngamin asaan ka asimurot manong nato. Isomat ngamin di kinayat ng kalbartulaw. Kanya, intulod nak dito balay. Sa itay, makasukat iti kamus na, pimanaw. At dapay lang ngamin na panak. Nakasarita ko man ni daddy. Amam ka din o sa dino tinapanan na. Ay, diyak mo. Ngam, adadarayan na pasgan. Kat ni Madam Dorothy, tikadwa na. Sana paling nga rodon. Awagak to ni daddy inton madamdama. Rabi tayo ganin, madam. Itay pa yung nakaluto ah. Sakto. Mabisinak ba't nagpaisaw? Asado alas 8. At dapay ngamin inaramid ko itay. In kayo lata nagdida sa ng pipita. Sumaruno kami ton kinimanong nato. Sigurado nga uray da kayo kat mabisinan. Sige nga ron, madam. Ay, manang pipita. Tulungan ka lang nga gidasal. Tapno, alis daw. Talaga mabisin ka na manong. Sumurot ka nga raw din kinimanang pipita. Padasik man nga awagan ni daddy.
tataunganan ni Dorothy. Ngam nalamuyot pala ang tibagin. Gagbanglo. Ay sos. Kasla aklas sa kabasaban. Ay sos. Intun sumarunong agsala tabart. Daytay, nagarampang atukar ti kumpasan ta. at malaminta malamuyot ti tukar. Ngam sakit mo marbara ak. No kasta maidagkat ti bagit iti bagim. Pilyo ka gay. Enkarek iti tanam ti asawa ka Japon mga asawa. Ngam, agayatak sa amatan, Dorothy. Ay, Bart, nabartag kansan. Paya siya pay. Katni, bakit ako? Nakabutbutan ngamin ti ubing nga ayan din. Ang mga addanobyo na kit kwarta la ti masapol na kanyan. Ne, nalpas gayam ti sunata. Datalangan tinabati dito'y saluna. Rayak laan kalingatan iti. Panang kumpasta iti. Nagarampang atukar, Dorothy. Nangunagat, agsasaruno ti panang itong guwap mo. Ay, relax ka lang amin. Oh, Bart, agriring ti cellphone mo. Sumbatam. Hello? Hello, Daddy. Si kamagkayantan niya. Adda kami iti may sapaskan ka ni Dorothy. Nga mga biin, kanabartag kayon. Sa dino ka tinaytayan nyo. Adda kami iti garden, ti may sa function hall. Isuan na lamiis. Kat kapilitan na naginumak. Amok tayo sa function hall, madam. Mabayag kayo kadipay nga gawin. Nabartag sa ni daddy. Aga kamakam ti panaginom na, tanalamis ngamin ditoy. Uray da kayo kat nariknayon sa amutan ti inom niyo. Kapilitan ngay minumat, tapno bumarat ti bagik. Ay, bumagkita ka talagaan. Nabita ka malamin. Bidtot ko maminta, saan ko anay tugot ti terno, abatok. Awan manggas day ti bato kita. Ay ngam, saan kaya madanag? Ta siyak ti makaamo kini daddy. Kotse ni daddy ti nagluganan nyo anapan dita. Ta kayong tungarodan ti ang maneho. Mabitlaan ta damaga kini Bartolo no kabaalan na baydag maneho. Bart, damdamagan ni Tanya no kabaalan baydag maneho. Oh, Tanya, nagtungad mat ni Papa. Kabaalan na pa'y siguro. Ay, saan ka madalagan? Awan ti daga sa mapasamag kini Papang mo. Sige nga rot, madam. Adyaman nakiti orasyo. Awan Tanya man na Tanya. Di talatan ti awag mo kanya. Tapno, nasingsingan. Bye, tita. Ay, inakitaan ni Manong nato iti kwarto na. Barang saan pa'y nakaturo. Ay, nabang-aran pa ita nakadanon tamutlangan dito'y balay mi. Dandani takit din na yawawan. Ang papadamad namin dagiti kalsada ya. So makatikaw. Naglidom dagiti street lights. No apay ngamin na sinuktan daya iti solar lights. Conserve energy ako nada. Eco-friendly ka no ti solar light. Abangan no sa bali ti pakaipanan ti mainot da, Dorothy. Ay, nabarta ka talagan. Ay, nuan niya laditan ti may bagbagang Bartolo. Sigurado ka dito'y mutlang ti balayo, honey. Well, sigurado wag. Sika, hanikit din ti awag mo kanyak. Agaputan na lailo ka kanyak. Subadak. Ngaron. Siyaklatan ti dumsag, mga no, may daramudom ka. Sigurado ka di nga kabaalam ti agmaneho. Siyak pa iti ko nam. Madanagan kanton no saan nakamaawagan itong biga. Makapadanag dahi tangay bagbagam. Alala. Siya kung ti mangitulnog kan ka. Sa itulnog kanto manan. At sige dumsaag ka nga rodan. Kat amangan noan niya pa iti mapanunod ko, Dorothy.
salbagkit diti kastoya panagbiag. Nabiyagag itay anag subli-subli, anang lawlaw iti kentan, sa ita. Anya na ito yun ang lugar. Urayak lasunggar ang makakita iti aniniwan na iti narokbos ka natatayag na akasya, akas lakit din kanyat nakarugmaan. Anya si Maris na itapuraw. Ay, nasantil mo aksamuten. Nabartag sa talaga ni Uncle. Kampusan to, matan iti igid ti kalsada, tinaturong na. Impaigid na ti kutsina. Anya ti kayat na asawain. Yan iti igid ti kalsada. Saan na nga taanadlaw, dagiti pansyaw. Nabartag matkidain, ket saan amabutang laki di ti alalya. Yak mamati ti alalya. Ngam, tinakabut-butang. No adamang dong parking ko na, delikado. Sino dahi tayo? Nitan niya, awawagan na. Madanagan nga tan, tasaan kami matlang makasangpat kinangka. Hello, Tanya! Painawan kayo kay ni Daddy. Ano ka napasamak yun? Ada kami dito'y igid ti kalsada, abatog ti kampusan to. Anak kadanon kayo di tama, no? Ay, siyak ti makamutan niya. Madam-dama, ada kami dito. Salbag ako, Jay. Gandang inakit din pinatungparan. Ay, anay ko, nakasagsakit ti olok. Ni Dorothy ti magaw-awag kanyak. Hello, Dorothy. Kumusta ka, darling? Nakasangpot ka kaday matla, hindi tabalayo. Darling? Nay, apay nakikitut ka. Hani tiyawag mo kanya kitirapi. Nabartag kan samot lang amin. Haniling nga rod tapno nalalaylo. Salbag. Oy, kasano nga tangag paiso anak kaawid ak. Ada ak matan dito'y kwarto. Inawan niyo dito ay Sir Bart. Awan na sukar na dito. Tapno mo sawan kayo. Ay, uray si Kapipita. Bart mat ti awag mo kanyak. Nangag ko, Bart, di awag ka na kayo ni Madam Dorothy. Di may dito'y balay. Iso, Sir Bart, matiyawag ko ka na kayo. Daddy, malagip yung ka din. Kasano nakaawid kayo? Naimbag, sa napanunod ko, adanunan na kayo ni Manong nato. Wala. Ape nga ron, saan ko nakita? Saan na nga rod akayat amasinga na kayo? Iso na di mo dahil sinurot na kayo. Dandanay kayon imyan iti igit ti kalsada nga asidag iti kampusan to. Anya? Saus, adamat basit butang ko'y dirabe Pipita. Aglalo tada napartas ako tsay. Adandanin ng dungpar kanyak, edi ilukat ko kuman tiri daw ti kutsi. Uray tabasit matlati ko lang. Apay, mamati ka kaday. Nga agnaan ti kararway ti kampusan daw. Dahil tati saan ko ngamaw. Kung saan ka ngagdardaras, mapangkunto damagan. Nangaw ka talaga ti kunam. Asino ko mga rod ti pagdamagan? Nimbang man nga rod tamong ti nararamid mo. Naimbang, taada na itugot ko atalay. Saan nga manugot idi ng Uncle, paguyudak ti kutsina. Ta saan ka numat abulok ti makilala. Ngam, binotbotang ko, adi mi aramidan day ta, kat ang mga lumayaw awan kami. Ha? Ay, nakaruti barutik na no kasta na to. Sa lakayin ng Uncle, nakabsot gayam dagiti matanay ti rabi Iso nagdahanag ni Tanya, nga amangan no kanya tinapasamak kini Uncle.
Rabi, nagnubyo kami kini Bartolo. Nagsala kami lang. Sa idi, mabatag. Hanikit din ti awag na kanya. Di ka di darling mata na ti awag ko. Hanil. Mabalin mo, ti honey dear. Ay mabit gaya mamasulisog day talaga. Kimagatadagos iti apan ko. 5 milyon. Dakalagatan day talaga. Ngam, iti panagkuna na. Kwarta ni nato, italo milyon. Ado gayam ti kwarta day jay kaanakan na asigod adurugista. Awagak man kitli. Adda kami ni tidalan mi kanato nga agturong iti opisina, hani. Isuan na lagip ka nga awagan. Saan ka diyan nasakit ti ulo? Nabartag ka talaga iti Rabi. Namitlo ang nagpatimpla at kan pipita iti kape nga awan na sukar na. Sa nagdigusak. Naimbag tadalat tayelo iti ref. Di pa ikat nakalamlami sa danom ti pinagtigos mo. Hawan, alamiis nga rod. Mala, ituloy tanto ti agsarita intun madamdaman. Ada napataga pa panat dear. Oops! Saan yan na naglailo ka? Bye, honey! Oh. Nato! Oy, Nato! Apo! Ha! Talaga nasiglat kayo pa lang, Uncle. Idaklip-lipatan ha. May saak to ang mga anak, itikasar ka na kayo. Anya? Kaanakan ka sa agbalin ka aninong ko? Awan pa'y kasta na pasama. Nang mabaling nga tabat, Uncle. Anya? Angkel ko naman kanyak sa awagan ka itininong. Adagayin malagip ko, Daddy. Nang rugi nga rodan, nagsugpunan nyo ang negosyo. Magrugi nga ta iti daytoy alawas. Adala ang pagsaritaan dahani kanti akin kuka iti maupaan a bodega ken opisina. Daddy, asino ahani? Ni Dorothy. Dori ko na kumahani matten tinaibalikas ko. Ay, no anya ti pakalaglagipat iti day di hanlet ano biyak. Daddy, ha? Ang mga ni Tita Dorothy, ti bagbagayo ahani. Mapan ko man kasarita ti accountant. Asino nga tatay ti umawawang kanya? Saan mo't ani attorney? Hello? Ha? Asino ang Monching? Nagsardengan nga ng ganon iti cellphone. Apay, asan mo sinungbatan na to? Ni tanya mo gayam ti mawag kanya. Nung oray madamdaman to nakasarita. Ti amok namin ni Uncle ti mga awag kanya. Kat ungtang na. Nyapay ko mga mingungtan na ka. Jack nagpakada pimanaw. Napanak ija igit ti baybay. Tak kinita no imrugidan nga develop ti rest house. Dahita ngamin ti bili na tanya kanya. Kat kasaritam ko man ni Madam Danya ah. Amangan man niya matinapatid na ibaganakin ka. Ni Tanya ti umawawag kanya. Anya nga tatibagana. Hello, Tanya. Katuwag na kiti barkada ka nag-night swimming iti Kalmantita. Ada pa init, hindi nakadaanan kami. Narugyan gaya man ti rest house. Nagtakkel gayam. May mayat no dakkel tanalawa pagmimitingan mi, Tanya. Kumusta amat nga rodan ti negosyo yo? Dua abulan to gayam man manipod iti ng rugi. Saan pa'y unay adakkel, ti mapaspastrekan ta, nabit pa'y. Anya nga tati, kayat aparwarun da ito ya papay. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati wastorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at no tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ni Tanya ti mga awag kanyak. Anya nga tati bagana. Hello! Hello?
Kaduak dagiti barkada ka nag-night swimming iti Kalman. At dapay iti init, iti nakadanon kami. Narugyan kaya mo ti rest house, nagdakkel kaya. May mayat no dakkel, tanalawon lawa pag mimitingan, Tanya. Ay, kumusta mat nga rodan ti negosyo yo? Dua a bulan to gaya man, manipod iti nang rugi. Wan, ngam saan pa'y unay adakkel, ti mapaspastrek, tanabiit pa'y. Ay, anya nga ti kahit aparwaran da ito yung babae. Nalagip ko lang, adda kami nga rod ditoy. Kat nakita ti na-develop a resort. Ako yung kadi, at 3 milyon ti kukwa ni Manong nato iti insugpon ni Daddy kada kayo. Eh, amok. Naibaga ni Bartolo kanyak data. Ado gaya ti kwarta ni nato. Oy, kas nila ang akit kitaan. Tawid na kadagiti dadakkel na dayta. Wan. Kat, sayang laan. Gaputa sana nakaadal. Gaputa nagdroga mo at tinararamid na. May inot to pa yun na maibos na titawid na. Nainayon dagiti kwarta na iti kumpanya. Ngam pudno ti kunayo. Nasaysaya at matlang no makaadan. Day tama ti bagbagakkan ko na. Ay, wood kasayaatan da ita. Okay, sige nga rod anti, tani. Ituloy min ti agdigos. Bye-bye. Bye. Anti pa'y lati awag na kanya. Saan na pa'y nga tanga mo nga da relasyon ni Kin Bartolo? Uray saan kami ang naginaram. Ambisyoso matadya kay. Ay, nagalisto aki pati tiapan ko. Nga mawan panggap ko ang makiasawa kan kwa. Noan niya nga minti nang isurutan na ni Nato. Imbaga ka dinitan niya gan kwa na, doon nakadwa da lalaki. Saan naman nga na ibaga, sir? Nga mangag ko itay nga insutil ni Tanya. Napipintasan no dagiti katwada pa pala sa nga pipiknik? Oho, pagtatakunan ng sangaron. Kasano ang dilimaan kat nasobraan na tinagdroga. Aun pa yung muna. Warta na lang ni masapol na kinkwana. Ay, no, kitkitaan nga rin kas na nakanom mo alangay. Takasano, awan gasgastusan na dito'y balay. Makipagbagi ko ma, iti pagbayad iti kuryente. Kasaritak tuman ni Tanya. Tauray sunto timang sweldo ken ka. Oh, na yung pagtandakan manong nato. Mga lakamutan itipinggan mo, tamahan kamutan. Apo, adagayam dinakdakan. Naimas day tapon ng utanatan niya. Damdamagan na kangarod ni Natalie itay. Taagsango kayo kumakano nga agginom. Dayjay natayag kan na po daw. Uwan manong. Apay naggapang ngamin aya. Itay latim mapug kami iti baybay damdamagan na ka. Nasimpet. Kan saan ka kano ngamin amaun-uni? Mayat ko mano. Nakadigos kami. Bareng maasawak pa eh. Di bali, awisak to itong madamdama. Dua kami nga agdigaws. Ang mga no saanan ang makalangoy dayjay. Nariknanan ti ininom na. Sa ibagak to nga agsingsang pa. Di mo pa'y sinumbatan ti saludsod ko. Napanam ko na. Ay kwa, napanak ka. Nagpagnapag na. Ijay adayo, ijay. Sabag, nakita ko manon dagay lalaki. Naimbang. Nagjakit ak manon, itinangising. Naibaga ni Tanya idinawagan na kadakdakil kanupay tinaisugpon ni nato gabtisika. Saan ka di ana ibaga kain ka? Saan? Ngam lagin ko kuna aksatan. Atong kayang ti kwarta di ka anakam. Takkel, tinatawid na. Alan sabay natawid ni Nato iti inana. Hindi ka mo, no, kasano ti kalawa ti talon. Asidag ka no iti bantay. Aniya. Abangan no mabali na pagpatakdiran iti subdivision. Rosan mo to na nanawa. Malaksid no, magatang mo dagiti kasidag na. At san sumagmamano nagbalay ka. Awin kaya, into nagbingay tayo ti kanan siya. Siyak to, ti pangtidam.
Tama ka mo akto namang itad kinin nato, iti bingay na. Nalipatak laeng ng baga kada kayo manang pipita. Sursuron naktuman ni ti karati. No kayat mo, raanaan na kita agsagsapan, agin ensayo ak na to. Saan mo tingi bagbaga kanyak? Ipalagip mo to kanyak ito maminsan. Nasaan mo tingi naldaw ang gatuata? Wan manang pipita, agyaman ak launay. Awan na nyaman na. Ammo, asaan nyo pa yung ammo? So nga ibagak kada kayo. Kaday di damo, apa nagkita da uncle kin Madam Dorothy, nagkita iti rest house, iti may sa agayam na. Mapangko kumadanunan ita. Ngam, nakakita kiti 5 alalaki, naka-jacket iti nangisay. Kin kasla, agdudukol, tisikat na. Nya? Paltok ti kayat mo asawan? Man manang pipita, kasta ti atab ka. Iso nga, iti simaronon, amo kung tinararamid ka. Nag-jacket akmat iti nangisay. Kat napagpindutan da ka kadi akaduada ka? Kas jay na. Naira na nga upat dalangin eh. Nastaaw da, nakakita kanya. Naimbag ah. Ngamapay nga apawilan da ka kas pangarikan? Saan damot nga imbaga, apawilan ta. Ngam, kinusilapan da. Ay, sige manang pipita. Masapul nga, subli ako ni di opisina. Kat nung sa pulon nak ni uncle. Ay, ewan kayam. Agyaman na ka, iti pansit nga, impamirindam kanya. Apo, nag-iimas ka. Ngapay ngamin, anay bagampay lang ginidoro ti dayta. Sandang ammo nga da kwarta ni nato itinsugpon ko. Kat no, amo na ka no, ta imbagayo mat. Saan ko amalagip, nga danay bagak akastahan ko ana. Ngun, kuna na nga talatangin ka na. Anya nga min tinangawagam ken ko ana. Nakita nga ruden ang narugyanan amay patpatakder ti rest house. Iso ang nalagip ko nga inawagan. Saan kayo gaya man nagkuyog? Naimbag man nga rod ta, naipalagip mo tanya. Awan ni Dorothy, inton madamdama. Dapay sa bali nga ibagak kada kayo. Damagak, no talaga, ano biyam ni Tita Dorothy. Kita tilalaing ko tanya. Jaknam naman manubyak ni Dorothy. Bakatan, madapay lang pamuyan. Kat kaano kayo nga ron nga agkasar? Ay, saan mi pa yan pagsaritaan na ita? Ano lang nga nanubyak siya amad, nagpartakan ngay. Masapol ka rin. Nagkasar kami kat nataangan kami. Urawang kasar-kasaran. Makaammo pa lang dito opisina. Tamok nga kasaritan ni Mr. Rosales. Taka pa lang. Saritak ni Mr. Rosales. Agnobya dagaya man kan agnobyo dan. Kasla amok ti panggap ni dati Amok no kasano ti kinasikap na. Ay, no jakla may pamuspusan. Nabayag ko man, anak sikapan na ni nato. Uray kas jay lang akit kitaan na ti kasinsin ko. Amok nga ron, manya ti kabailan batuken ti panunot na. Kan, amangan nga imbes ani Tita Dorothy. Wan nagpay so amangan nga imbes nga ni Tita Dorothy ti masikapan na. Angam, narigat ti agtaltala. Dandanin pangal daw itay inyawag ni Daddy nga adda na panandakin ni Mr. Rosales. No nasapsapa ko maanaamuak at inyawag ko kumamot kini Mamang Pipita. Nga agawid ta amangal daw. Sayang nga agpaiso. Ada ni manang pipita katulong tayo. Ngam, adadamat nga iti restaurant ti pangpangalan tayo. Ay, wan kayam. Amang ano, adan to maalam bingay mo iti insugpon mo akwarta kini Daddy. Pinapudno na, basit mo't lang ti maalak, 500,000 lang. No, kaya't mo dakdakal ti maalam,
Agnayon kanto pa'y iti kagudwa ti milyon. Ah, mayat nagpaiso tayo ta Ngam, anya ti panagkunamtan niya. Legal nga ta, tinegosyo da. Ni, apay kasta ti saludsod mo kanyak manong. Ada ka di ti atapon? Kasi nay, tanya. Malagip mo, dagi di lalaki, anak jacket iti nangising. Ha, ang mga no, tao ni Madam Dorothy dagi jay. Kan amangan, no kukuha na mutlaan da di Arizon. Kan tinagmitingan da edi Ares house. Apo, bak nang gayam ni Madam Dorothy. Nasipngetan nga magtrabaho pay ladag iti karpintero. Salagmat kit di ti bulan. Tapno dadara sa Malpasteris House ang mayapiring iti botika. Masapol tayo day tiyan. Sa bagay ngagpaiso. Kun tapno makaalakan iti ganun siya, iti negosyo ta, siyempre. Saan mo pampanunutan dahi ta, honey? Kat kasanon ni nato. Saan mo pagproblemahan nga nato? Siyak ti makamo iti kananga. Saan na masapul ti kwarta da jay? Dita ka na naala. Mabita ayan ni nato. Napananan ngagpaiso. Imbagak mat adi umad adayo. Tiladrakes na no, napan iti baybay kat nalmusan. Anya. Naimbag lang ta insurot nak nang kan iti mapatpatak dar aresaw. Nay, nga mabait lang. Dahil iti lalaki anak kang ngisit iti jacket. Ha, nay, iso dagi jacket. Apo, nagkapuan na nga ta. Kasandak mat anak itay tay. Ha, nay, umasidagdakan niya. Ay, mapahanak ko niti ay ni angkal. Apo, basta nakabut-butang dagi tayo. Pay-paysok tuman lang, ti agpaysurok ni manang pipita, hindi ka natin. Daytang ang paiso timbaga ni Sir Bartulo, madam. Uray ko pa kano kumaani. Nato ti sweldo. Taon ka numot gasgastosan na dito balay. Ha, anya day tama pampanunot ni daddy manang pipita. Saan mo latan nga ibagbaga kini manong nato day ta? Ta siya kung ti makam mo. Dua kami kini manong nato, anang sukon idi iti agency kan ka, ta siya ti nakakontrata. Kasta ka de? Uwan manang pipita. Tanya ko namlatan, tapno sa anak unay abo makit. Napanandaman nga tan ayakin ni daddy. Nagkita daman nga tan kini tita Dorothy, wano auntie Dorothy. Ay, talagang sa nga adda relasyon dan. Mga saopay nga road ni Santanya. Saan na dakas? Saan pa'y matunay nga isutlakay? No ko na namot kanya nga uray saan dan nga agkasar. Nataangan da ka numatan. Ay, santan-san ang mauray ida. Mang rabi itayo latan manang pipita. Dapay lang amin aramidak. Daw mau awag iti cellphone ka. Ang mga ni natanay. Ay po, ag nervyos sa matan. Hindi ka pigsak ka. Nagalula. Hello? Hello, ano kasta sa anak ka nagbindot itinawagag ang numero. Si kandidato saan ka di? Ang mga no, saan mo amalasin ti boses ko? Ada pangitim-tim kakada kayo. Madam Dorothy. Siya nagpaiso. Tita, tiyawag mo kanya, tanobyok ni uncle mo. Ay, gaya man nga. Ang mga no, agkasar kayong to pa yan kini uncle. Ay, talatalak pa yung uncle. Maka paminduan taon. Siya nga eh, yak pa yung nakaasawa. Ay, nagkapoy kan samot kami na mga nidin na poy. Ha?
Dinggam, naabuak, nga da ka no kwarta may atin sugpon mo ka ni Bartulo. Nakdakkel ka no, may di kwarta. Saan mat unay? Saan ka nga pangpakas nga sasao? Na magpumuskit nga ado ka no kwarta. Ayun gayam, kanya ka diti nangawagan nyo kanyak. Ito nyo ka din ti panakabingay ko. Ay kwa, saan pa? Ada sa bali kay bagagkan ka. Ad-adan tupay nga umado ti kwarta. Apo, nagmayatan no kasta, tita. Ngayon pagkabigat nyo. Tumanon kayo. Oh, hore, saan kumalatan, dito yaklatan. Awagak man kit di. Abaga doon nalipatan da. Maktahan kayo ang magtaktak madam. Numamon ni Sir Bartolo. Ay, umtan nakbigay. Kahit saan mo kay pulpulok atan eh. Iso na itan subugan. Kasta unay pagwapo na. Wanyag pa iso madam. Kaslamat din nadadarayan niyo apaskal. Ano ti mapaspasama, iti tayo ito yan na. Agri-ring ti cellphone, saan na sumungsungbat? Daddy! Ni, apa yan nakarupangat kayo? Kasla, addakin na apayo iti cellphone nyo ah. Dahil dyan kasinsin mo. Kuna ti security ka na nakita na kanunin na to apim manaw. Ni, apay, saan ka di ang nagpakada-kada kayo? Saan nga rod? Awa-awagak. Ngam sanak mo ta sungsungbatan. Amangan no, makakapikit di ah. Saan nga ta ang nagawid? Ijay balay? Ay, awagak man ni Manang Pipita. Ta agdamagakkan ko na. Nalawag hayop titawid mga talon na to. Mamulmulan iti pagay kan unas. Anda pa'y bangkag na, iti baet dagiti adwaan na nga to abantay, ang mamulmulaan iti natin. Bakbak ng kansabat ngam niya ulitin mo. Planok ti agatang iti daga, tauray agtalo naktulatan. Gumatang akto ti traktor, tabno sa anak kamarigatan. Kano naglaka ti Eric? Pinmanumot la ti bayad ti sanga kilo at tagapulot. Mapagbalin mo a milyon na yan ay ta, atawid mo. Kasano madam? Ay, tita. Depende no kayat mo ti sigasing ko. Agsapol ka iti developer, amang katag iti daytoy. Kat, bukod, agpatagder ka iti subdivision. Ha? Nay, apay nagkatawa ka. Diyak mo, numaragsakan, makakatawa ak, tita Dorite. Ne, Uncle Bartulo. Uwaw-awag ka nga. Amang pagsilsilosan na, mamual na, akadwa kayo. Nga, Uncle ka, karibanak. Oops. Sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV tayo, ani Super Pipita. Dawatik tayo man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nalawagayam titawid mo atalon nato. Mamulmulaam iti paagay kan unas. Anda pa'y bangkag na, iti baet dagiti adwaan na nga to abantay, pagmulmulaan iti natin. Bakbak ng kansamat ngam ni ulitag mo. Planok ti agatang iti daga, tauray agtalo naktulatan. Kumatang akto ti traktor, tapno sa anak kamarigatan. Ket no naglaka ti Eric, kan manula ti bayad ti sanga kilo at tagapulot. Mapagbalin mo a milyon, daytoy tawid mo. Kasanaw, madam? Tita? Depende no kayat mo ti isingasing ko. Agsapol ta iti developer, amang gatang iti daytoy. Kat patakderan da iti subdivision. Ha? Ne, apay ngagkatawa ka. Diyak amaw, numaragsakan, makakatawak, tita Dorite. Ni Uncle Bartolo, ti mauawag kanyak. Amangan pagsilosan na, numamuan na, akadwa kayo. Nay, ni Uncle Salangaro dun, dahil mauawag kanyak. Amangan agselos ngagpaiso nato. Saan mo langan nga ibagbaga, asyak ti kaduam, makaambukan ngagpambar.
Hello, Uncle! Abay, sa tino tinapanam. Saan ka ba yan nagpakada? Pasensya kayo lang kuman, Uncle. Lahat ngamin nga inawagan nak ni Mang Bansaw. Dahil may sa mang taltalong kadagiti dagak at awid ko kaday di mami. Tabay ka no. Kanya nga tatin pa ipambar ko. Ay kinutalo ka no, dagiti pagay kat masapol ti pestisidyo. Ya. Nakadipay maramidan na. Diyak ka mo, sa anak mo't aman nalo nanggal na kayo mo. Manggong. Kas na yung bagamutan nga wanamok. Andiyan kami na yan ay kinutalo ng ibagbaga mong may kagitay. Di na magayam amaw. Ay Madam Este, Tita Dorote. Pasubsubyan na ko ni Uncle di opisina. Kasanaw. Sige, mapantangarudan na to. Ngam saan mo nga ibagbagakin ni Bart, ti napagsaritaan tawon? Saan na mabalin amaamuan na nagkuyog ta? Kun panunutom, imbag, ti imbagak. Anya ti kapungpung to ti daddy. Abangan na madlaw na kayo nagitimpyado. Try din kami na nato. Pimanaw ka din na dinagpakada. Uminom kayo ti danong, tano agkalma tirik na yun. Naglagi din warak. Napan ka no talon, tapinayaban timbay sa ngagtaltalon ni ti daga at tawid na kadagiti naganak kan kwa na. Nagturayan day ta bansong, di kumayso, di dumaron. Numan-manumat ngamin ang mapanimanong nato iday talon. Kasla, intalag na kini mang asyam dagiti tawid na talon. Talaga nga awang panunot day ta kasinsin mo. Agmulagat to ito nalakon ni Bansong dagijay talon. Saan ba't nga tangaramidan ni Manong Bansong deta? Kanadaki ni Manong nato dagiti titulo. Asino kumamat ti kumatang iti talon nga wan titulo na? Amo mayano saan ngagbaybayad ni nato iti amilyar window base. Nalakalang kagparami iti titulo. Kasla iti dayjay am-am mo. Dahil magdadakan Manong natong. Agong ungot ni daddy. Apay nga minasaan ka nagpakadakan kwa na. Ket no day tamat ngamin tibilin ni Tita Dorote. Ha? Kaduan ni Tita Dorothy? Nagaglismat ng tinilak ka. Manong nato. Saan mon may babawi pa'y? Kaya't kano agatangan day jay ni Uncle. Tada kano ang muna developer. Sa ita imawag ni Uncle. Di na kaya't amamuan akadwak ta amangan kanuno agsilos. Aniya? Nato! Ang mo ni daddy iti opisina na. Inton madamdaman nga ituloy ta tagsarita. Di ka pala nagdiretso di opisina. May ka ang itaypay nga gururay ni Mr. Garcia. Mapataltilang kantulatalo ko. Ay sos, pataltalan na kano ni Uncle. Jak amo nang ngaglitan niya. Ta inyara sa asmat laang kanya. Idi ko malaang kalukwa. Jak makontra ta oray kasano kaado titawid ko adag iti dadagkal ka. Hay, jak mat nakahata. Ay sungsungak mat ngamin anag droga. Dahil mat abakat dono te. Anya nga tati interes na kadag iti tawid ko atalong. Mas dawa. Napagpungtot naknin nato itay bigat. Napanakano sinarungkaran dagiti talo na tawid na iti inana. Adi nagpakpakada kaniya. Ita kasangsangon akon. Napudot ka di pay laang ti ulong. Kayat mo tapalamiisan ka. Ay. Mumsakit di tiyagilo ta. Awawisan dagnukwa dagiti barkada kamapali ti massage parlor. Gamadan to sa bali, apa nagkuyog ta. Kasla sa bali ti pampanunutom. Kamaulam ka di pa, lakay kan. Ha? Masublihanak ni nato, apagsaritaan ta, man, Bart. Nalimod gayam abak na. Ha?
Di mo ko maalukuyon ni nato nga ilako na laengen dagiti dagana. Duata ti manggatang. Nabayagan na pampanunutag na ita. Kaya't kung awan ti mabati asanik matillo ko. Di pa'y agpalpalaman no kwan. Saan agpalpalamat at damot sweldo na kas driver ko. Kan awan gastusin na igibalay. Kasaritam tuman karon. Uray ta ka anakambat. Kabailam nga alukuyon. Kan presyo kabagyan matan Ah. Mala. Kasaritak. Kiti malagip ko oray kasla agasawatan. Kinegosyo kat negosyowan. Uray saan mo nga ibuksilaan. Maawatak ti kayat mo asawan, Bart. Paurnos ko iti accountant ti kwarta. Sige. May samot na ito yung lakaya. Ang mumbet nga da kwarta ni Nato. 2 milyon timpunan na. Ngam pambarakon nga itut kingkuan na ti mabingay na aganan siya. Ha! Nalakala nga ialis ko ti alipuspos ti luko. Maburpurtsaan na niya ti pagsarsaritaan da daddy kan tita Dorothy manong. Apay asaan akayat ni daddy? Ti mangikuyog kan kay ti panagkita da? Gapo nga ta, tawan ti amok may panggap iti negosyo. Ket yak tumat la maawatan ti pagsaritaan da. Imbis nakamulang lang kan umapapalak dito yak laan Apay kumanga umapal ka. Nalipatamsan, asaan da lang at ang kasugpon iti negosyo. Agnobya da pay. Napagkatawa na kiti daytang imbaga mamanong. Di buntumot gamin kaya. Dagay man talon na tawid yu ti pagsaritaan ta manong. Mas daawa, ta kayat agatangan ni Tita Dorothy. Mabalin kadimat pagpatakdaran ti subdivision. Ha, ang mga nung adda sa bali aranta da jaba ka ta. Ano ti kayat mo asawan? Diyak ka mo. Tadyak mo't mabasa ti panunot ni Tita Dorothy. Diyak unay makapanunot ta mabisina. Talaga ama nagpakatawa ka. Ay nakalutod sa ni manang pipita. Nangan kami tayan kini Dorothy. Isuasan mo na problemahan day ta pipita. Sobra ka nga rin di kortok sa Bartolo. Mabit lang. Itimplan nakpa iti kape. Nigayam na to. Itay mo yung simula kiti korto na sir. Ang nargaanan ti turok na. Sa nabaling arudan. Inton bigat langan nakasarita. Di pala kumarabi akit kakasarita. Ngam nakaturog kamatan. Napagsaritaan mi ngamin titalon na tawid mo. Kinaganakin ka. Ang mga nukad mo nga ilako-langan kanya. Iyang ka. Saan ko kumaakayat nga ilako? Tatawid ko nga raw. Manwa milyon ka di kayat mo panggatang ka. San kan samot na mapresyon? San ba siguro may sa milyon ti presyo da yay? Nalawan tayo dyan. Nadapay bantay na. Uray gatang nyo. 1,000 milyon. Pahidyak ilakaw. Rinibo a milyon. Ay, Uncle. Ay, kumusta kayam ti ganansyayo kini Tita Dorothy? 3 milyon ti kwartak kada yay. Iyawat kung tulataking kan. Madanagan kalaunay. Apo, kasla makaungat ni Uncle Bartolo, ti panangibagak iti 3 milyon anay sugpon iti negosyo da ni Tita Dorothy. Uray, kagudwamat laang a milyon ti kwartak kada jay. San ka ngagsasao manong nato? Kung saan mo kumalatan ngayon bagbagat ni daddy? Siya kung ti makaamo iti dayjay. Panangyaw awan mo matlaki di dayjay, takayat na agatangan ti talon at hawid ko. Ano niya? Amo na nga ta? Nakayat ni Tita Dorothy agatangan? Saan ko nga amaw, tanya? Agsinsinikap dan samang. Ne, pag kuna amang agsinsinikap da. Kunak matlaang
Makaungot sa ni Uncle, timbagak nga oray sa nga 1,000,000 ti paggatang na iti dagat. Aniya? Sa nga 1,000,000? Honey, anya ka di man ang ti problema amta nakarupangat ka mo. Uray lang nga agsapat na gitikiday mo. Kasla, kaing ingas mo mo tantay kunkunak. Pankawan na pailang. Sa anak mo ngaglang lang ang aso. Nauyaw kagayam. Oh, apay gamin. Kasanumat. Kas lamang lukloko ni Nato. Ore kanu sa nga 1,000,000 na peso saan nang kanu ngaylako, titalon na. Ha? Sa nga 1,000,000? Saan na nga ilako? Ay na. Ay, bayab. Siyak man ti makaam mo iti ka anak ka. Siyak da ito, yung manang pipita. Nataog si kamat ngayam. Kunak no. Adan sa bali at tao, nakastrip dito. Yan yung tararamin ng nito yung bayan. Katkaldang tiramin. Saan ka na tagay? Amangan nung makaring da. Paglalo kini Uncle ko Bartulo. Apay. No, rumor ka. Naalam ka din na may tutulbak tirwangan? Saan ko pa ilang may baga? Jack amo no kasano ti kabayag ko. Maturog kayo lata. Saan dakon nga ura kayo? Akin inayadak laang. Amangan no makadlaw ni Uncle. Oray ni tanya. Masapol asaan na amaamuan da ito. San ka madanagan? Sakti ba ka mo? Nakain inayad ni Pepita ang nagsubli iti balay. Saan namang ti panagpagnana. Kimabagyan samat iti bosa. Amo kaon. Tuladak tuman. Nalipatak sa tinangis ta jacket ka. Ha? Salbag. Nakasuot kayang kanyak. Ay, agnerbiyosak matay. Ha? Naalilaw ko man ang dagiti lalaki ang naka-jacket itinangisay. Pagkarupunda ka duwak. Tanda na ni makasidig ako ni Dires House. At na sumaman o lalaki iti... Ha? Dapay may isa babae. Oh. Oh. Anya ka diti kagura. Ha? Babae gayam ti may isa. Ah, Nay, kas nakatintimak ni Madam Dorothy. kasta ka di. Sino nga tati kasasarita na iti cellphone? Numagatang ko ti talon kan bantay. Ha? Nataltalgad tayon to. Saan mo a problemaon day jay alakay? Nawatan? Ang gulay ka man. Sige. Ni Uncle sa tayo jay akong kunana alakay. Okay, sige, bye-bye. Ano tayo jay? Ha? Nagranyakan. Barat kung samad tayo jay anagado asilaw. Ha? Nagkakaribusutan. Ha? Agkarabda pa ang mapaniti kasit ka na cottage. Ay, saan ang mabalin ang madlaw ta? Ngam, problema, lukasano ang makaawit ha? Ay, napaw, ipatay kong sa dayto, no saan ko ang malasat, ha? Madinay to yun. Pulis. Anya di kadada idit. Ay, sana mabalin ang makita dak dito eh. Bruno, umay ka dito eh. Madam! Kasta una yun ti karibuso, dagiti tao. Madam! Douglas! Buisit. Hindi Douglas nga aso ti simungkat. Kasanuan na ang buwan, dagiti pulis na ito eh. Nagkakamaka man ti pa nagtarao dagiti manok. Ay, ang lumaran ng awan pa ini nato. Anya nga napasamak na. Wag yan ang tumot niya ni bangano
na. Tatao iti kusina. Nasus, ni Sir Bartolo na ita. Kalkalpas mo sa mana na nagwatwat, Pepita. Wansan, nakawin kay gayaman. Silpon ko samat nagriring. Madamat kanyak di silpon ko. Akin silpon di tidayay. Mapanak la ko maagsi imigi resort. Ngam napupuak matan. Naimbag ka na panunod ko ti imawag ka dagiti polis. Amom gaya marimwar ni nato idirabe, Pepita. Apay di mo imbaga kanyak. Sir? Saan yung ongtan ni Manang Pipitang girl? Sakti ng tulag king kuana, asaan na nga ibagbaga arimwara kidirabe eh. Di amok no makasubliak katagos. Kasjay matan tinapasama. Ngam imbagam ko mati na panam. Kasunod na isang magkamano. At nadamag mila nga nanatay kan. Yak na panunod na saan ka kumapinalumusan o di mo imbaga tinapanam. Nasaya mat kat iti napasamak. Sindikato mat gayam ni Madam Dorothy, Daddy. Nagado nga aramas kan bala. Nagiti na ala da iti rest house. Kasanon ti kwarta tayo. Ay, milyon is dayay. Sa kasanon, numayram-ram na. Daddy, ada nagpinirmaan nyo kini Madam Dorothy. Ebidensya dayjay, adi mo amo tinalimod a negosyo na. Kunak no masikabak. Sakmut na may saan niya babae. Natalagad kayo, Daddy. Sinsinan nobya yung laang dayjay. Masuruna. Di ta kayo manlangan. Kanya, kasanon no mamuan niya ang girl, akwarta na matlaang ti daduma. Kahit kagudwa lang ti milyon ti kwarta. Saan nanto ama amuan dayjay? Tidakas na. Saan tayon ama pasubli dayjay? Ta nakabalod matan. Isumat ki na may saan ha? Yak ka mo kas di gayam ni Madam Dorothy. Tiyan muna. Isulatin na laing. Bitaan katay mitilagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang kumata naniliwa kayo papayad kita ito nga drama. Tapos daw makaipaay tiraksaat ken juliwa tagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumaran naman di mo ko manipipata di like ken at subscribe. Ken pakishare met tanda ito nga video tayo. Agyaman at kata kayo amin nga nakipagdingig.